Ta imedi tai yn sawr i rychad yn ffwrnacherach yn celtach. Ta sio, corn yn glerach yn un sgew. Iddyn ni'n gweld effeithiau toriadau llymder a digawdau o angyfartalu economau. Gyda digartrefedd yn cynnyddu a mwy o bobl yn methu byw yn eu cymunedau. Cae hyr grif praniach i enw yr son teihi agos tiangha agos lias agos pobl. Ni a elwel oth agan gofernanzo, cresel hadi gresenis, the ddeg ymeris cefres a bolisys, rag sur he galos a hansec and dŵs nep a byw hag o beri oma. Un aga misg an rei the worth cymenethio am al legis a minoritis, the driga in aga hemenetho. Un, dyn dach yn fiein y plis reisynta yr san dŵs yn unadol, le fi cymal smach i'r cosgysmal. Ar y hymunioch ys o'n teatys i'r pys reisynta ys gwyd bachgan i'r nahad yw'n dy darna ten. Jis. Saed yn teiach ych o'r de plan son taian ys turysach ons unad yn tjerach, cyndach dy fel hwylion bildal y fe gwych fe'n stoc yn y doi. A tri. Chilu rilehe, agus cain fínisa ar chiche a bhín sa nusaj go príwa mar chiha sira na Airbnb. Pezwa. Di gresan galoso ta lenans, in aga misc am cano a nethans, the nivel leel a moya wu, ha gul a hado ta lenans ye. Pimp. Cai unrhyw fwlch yn y ddedd sy'n caniatau osgoi trethu. Trethu elw o'n fordiaid. Er mwyn buddsoddi mewn adfer tai gwag a cael gantrefi sy'n dod ar y farchnad. Er mwyn dod â nhw'n ôl i ddefnydd cymunedol ac i'r rhai sy'n byw a gweithio yno. Sicrhau defnydd o dai gwag a thai sydd yma cyn ymgymeryd a datblygiadau pellach. A she. Tor solahar chihirt fibli, a reshfi unurit fibli. A gushin kinchig o bein grey ledger than unurit fibli, a bunchla hahan togal ur chihirte. Shach. Sidon slathers a yinu, the hor nail price and tyan once in it in chera, as the hor kuna el ye, the lorader and glerach and beggar, the vada tanacht and the vege, once in it in the nui. Ofg, gwy doi brosnach ag ysyn dachu yn siesymach a hwgal ag za ŵrach ag y hwfs dŵ tŵgal ag ys doi yn tŵgal. Cwydiach gyda'n penis na i bachgau ych wedi lwch coesnach yn mi leisichtiau te ydys ein, yr sy'n tynnu cyndiach gyfal corym ag y hwlyd dynnu dachu ein. Yma gwir ddynnu ôl rhag tre i gan cymunethol. Mae ganddo ni gyd hawl i gartref yn ein cymunedau. Te ciart ag ahandynia a eich honia hen fi egia y masg a phobl hen.